Nah itu teman-teman, Pak Beninya bersama istri sudah menyambut saya di depan rumahnya. Dan ini merupakan kondisi di sekitaran rumah Pak Beni atau veteran mantan prajurit perang ya teman-teman. Di sampingnya itu merupakan aliran air sungai yang cukup lumayan deras. Oke, kita lanjut saja ngobrol. Ini siapanya nih? Ah. Oke, assalamualaikum Bapak. Nah ini ibu dan bapak sudah ada, alhamdulillah ya, kita bisa silaturahmi, bisa ketemu dan sekaligus nanti bakal ngobrol-ngobrol Pak ya. Boleh, Bapak boleh ngobrol sebentar Pak? Ya rohmat tuh pamit aya. Pan? Terus biasa salilita dunia rohmat lagi lewat teman aya nu kalian. Oh gitu. Oh iya. Oke, ibu bapak boleh ngobrol? Di sini aja Pak, nggak apa-apa. Enakan di luar Pak sambil ngangin. Nah jadi tadi teman-teman kata si ibunya, ini mah apa, ibu sangat bahagia sekali ya Bu ya, kalau kedatangan tamu karena udah biasanya hidup cuman berdua ya sama si bapak aja. Sekarang jadi istilahnya kalau dalam bahasa Sunda haneuten, rame, banyak orang. Kamu terus keluar teh. Orang ri kaurangan teh kana emutan deui. Oh gitu. Hikmat. Nah ini sama Bapak Beni kalau nggak salah, atau Bapak siapa tadi? Pasar Beni. Pasar Beni itu merupakan mantan prajurit perang ya Pak ya? Iya, iya. Atau biasa disebut veteran atau? Veteran ya, kalau di kita dibilangnya veteran. Kalau ibu sama ibu siapa ibu? Ibu Sophia. Ibu Sophia usia berapa? Usia ibu? Mohon. Berarti usia lahir teh lahir teh 42 itu. Oh tahun 42. Berarti udah hampir sekitar 80 tahunan ya Bu ya? Kalau Bapak sendiri Pak usia berapa Pak? Berarti lahir berarti 4. Tahun 34 Bapak lahir? Tahun 34 berarti udah sekitar 8. Ibu bentar 34 ya Pak ya, tahun 34 berarti 70 90 87 ya Pak ya. 87 tahun Pak. Nah Bapak, tapi mohon maaf ya Pak kalau ngomongnya agak kerasan dikit, nggak apa-apa? Biar jelas kedengarannya gitu. Nggak apa-apa Pak? Ya. Oke. Bapak bisa menjelaskan nih perihal sejarah Bapak gitu waktu dulu menjadi prajurit TNI gitu Pak. Kan berarti Bapak mah ikutan perang ya Pak, berperang memerdekakan negara Republik Indonesia. Begini, Bapak mah mantan perjuang pemberontak DTI. Oh, berarti bukan TNI Pak? Dulu mempertahankan. Oh iya iya. Pemberontak. Pemberontakan dulu kan ada sempat ada DITI ya Pak ya? DITI, berarti ya. Bukan kemerdekaan ya Pak ya? Kemerdekaannya sudah dewasa. Oh. Saya berarti waktu kemerdekaan berarti tahun 40 genap berarti Jepang, 45 kan berarti ya masih di Jogja tentara. Oh. Ya. Masih berarti di Jogja, berarti tahun 40 genap termasuk berarti Jepang sampai 47. Sampai 47 akhir. 48 awal berarti datang lagi Belanda. Yang kedua kali ya. Sekutu ya Pak ya? Ya sekutu berarti. Sampai 49 Belanda ya. Nah, berarti tentara hijrah di Jogja. Dari Jogja tentara kan bubar. Ya. Berarti di daerah Cipeuneuy kan basis berarti Sabilillah. Oh iya. Berarti DITI. Ya, jadi DITI berarti asal Sabilillah. Nah, berarti Belanda kan tempuran di Cipeuneuy. Iya, berarti basis Sabilillah. DITI. Iya. DITI. Sebelum berarti tentara berarti bubar di Jogja, Belanda sudah
Sudah tempuran perang di Cipeundeuy. Oh, gimana Bu? Cipeuneuy. Di Tadi Cipeundeuy. mah orang Cipeuneuy tadi. Ibu bisa geser barengan Abah biar kelihatan. Oh, agak nah gitu biar kelihatan Ibu. Gimana? Yang saya mengetahui begitu ya. Heeh. Berarti tahun berarti 49. 49 berarti Belanda berarti 49 akhir termasuk tentara hijrah tentara di Jogja bubar. Nah disebut berarti tentara Buaya Merah. Ya. Nah, berarti menuju Cipeuneuy lagi. Karena ada DI itu. Karena di Cipeuneuy berarti ayeuna pusat DI teh. Nah, itu. Berarti kalau misalkan Bapak pemberontak DI kapan ya? Berarti Ya. perang sesama apa istilahnya? Perang saudara ya, Pak ya? Saudara. Nah, di perang saudara pernah gak Pak lawannya temen saudara sendiri Ya. atau gimana? Nah, itu bisa diceritain ya, Pak? Ya, Oh, berarti udah lagi raka. ya, Heeh. berarti kakak saya kan berarti Kita ayah bakal di situ loh, ya. kakak saya termasuk hitungan kan masuk berarti DITI. Kakak Bapak. Kakak Ya, kakak istri, kakak sakandung. Tapi kakak berarti kan berarti dina bulan genap berarti tahun berarti 58 kakak saya menyerah. Berarti menyerah berarti kakak saya aktif berarti ditahan berarti terus dibubar dihukum berarti akhirnya dikeluarkan begitu dikeluarkan nekan tentara gitu ya nekan tentara akhirnya berarti berhasil tugasnya Jawa Tengah Jawa Timur Pak, ya. nggak apa-apa bahasa Sunda aja Pak. Kalau misalkan kaku bilang bahasa Indonesia. Ya. Nah itu bisa. Nah tiasa dijelaskan teh Pak perkawis waktu itu harita perang sarang saudara sendiri sama kakak kandung. Ya, kumaha tah. Nah, enak ya. Rerencangan abi, rerencangan berarti rerencangan abi, rerencangan sakawan sama sadahar sainum seperti posnanya. Mohon. Dina tahun 58 berarti masuk DITI. Kumargi anjeuna hoyong seueur rencana. Nah, abdi termasuk rerencanganna anjeuna bade nyanak abdi. Mohon. Ngarekrut marenya. Mohon. Namun abdi henteu kerasa. Mun dicanaku anjeuna teh. Karena Bapak seorang prajurit tentara negara. Nah, mun harita teh acan harita. Oh, tacan. Nah, kumargi abdi ayeuna diancam ku anjeuna upami teu kerasa kan abdi bade dibunuh ku anjeuna. Itu rerencangan teh nya. Mohon. Kapaksa abdi berarti ayeuna janten waktu sarita janten berarti pertahanan desa disebut OPRT nya. Oh, mohon. Organisasi Pertahanan Rakyat. Gitu. Ade. Nah, saentosna kitu anjeuna ngancam ka abdi terus sababaraha taun berarti henteu ketemu sareng anjeuna. Nah, rerencangan teh anu 8. Nah, kari-kari dina entos nga 2 tahunana sareng abdi teh papenah. Oh, di Leuweung di mana? Di lembur. Oh, di Lembur. Mun sami nyanak senjata. Aha. Nyanak senjata, abdi nyanak senjata. Mohon. Namun anu kumargi anjeuna rupina berarti takut mati mun takut maut kitunya hitunganna anjeunna teh kala-kali teh seolah-olah geus aya namang sama-sama berjuang we saur anjeunna teh kitu. Nah, ayeuna can teu apal aya ieu dia si tentara di dia da markas berarti Tilas MB. Itu sanang soayana ayeuna ulah bergerak di dia saur abdi teh. Ulah usaha di dia. Usahana keluar ti dia ti lembur. Nah anjeunna teh kur ka mana jalan kudukeun ka abdi teh kasih rerencangan. Nah santos kitu tadi mah tujuan anu sapalihna mah nu tiluan mah ngancam kade bade maehan kan. Pertama nama. Santos kitu abdi mah nyaurke mun anu dinya ngaganggu geus pasti hitunganna kulawarga dinya geus pasti berarti konyol nu aya di lembur saur abdi teh. Kayak misal sistem ada imah. nah eta Tebenang ieu keluar. nya atuh kitu malah cenah.
anu penting sana sami-sami selamat bae kitu saranjeuna teh. Oh. Gitu. Dan pas kitu anjeunna eueuh, anjeunna pas eueuh gitu. Tak anu tadi ngancam Mas dinaungi harita teh teu penak sareng abdi Mohon. anu tiluan teh. Mohon. Tah terang-terang kapenak berarti anjeunna informasi yen anjeunna teh kenging. Mohon. Di Bang Bayang seorang teh hiji monya. Mohon. Raya minggu deui terus dia haurenang hiji. Mohon. Terus anu hiji deui nah tadi obak wangi. Tilu teh rencangan gitu. Nah, jadi teman-teman, ini Pak Beni juga punya cerita. Selain berperang melawan kakaknya sendiri, Pak Beni dari pihak negara dan kakaknya di pihak dari DITI. Terus juga ada 8 sahabat karib ya Pak Beni ya. Pak Beni memilih membela negara dan sahabat karibnya memilih memberontak bersama DITI. Pak Beni juga sebenarnya sama sahabatnya, sama temannya itu sempat diajak masuk ke DITI, tapi Pak Beni menolak. Bahkan Pak Beni juga diancam mau dibunuh sama sahabatnya sendiri. Tapi Pak Beni terus menolak karena ingin mempertahankan negara Republik Indonesia. Nah, suatu ketika karena tidak bertemu lama Pak Beni di bagian pertahanan negara, sahabatnya di DITI, setelah 2 atau 3 tahun ketemu lagi ya Pak ya. Pak Beni bawa senjata karena masih rame-ramenya Pak ya. Terus itunya juga sama bawa senjata. Ya maklum Pak Beni sama sahabat sendiri mau ditembak karena sahabat sendiri ya Pak ya. Takut istilahnya menolong kita, mau dianggap lawan. Emang sahabat sendiri nggak tega nih lihatnya gitu. Sehingga istilahnya karena saking kentalnya persahabatan udah dari kecil, sehingga Pak Beni dan sahabatnya memutuskan udahlah kita mah damai aja. Malahan mah sahabat Pak Beni juga menanyakan, Pak Ben, di mana sih tempat yang aman yang enggak dikepung sama tentara. Sama Pak Beni dikasih tahu karena berhubung bersama sahabatnya jangan di sini. Nah, ke sana aja karena di sini mah udah dikepung sama tentara Republik Indonesia. Seperti itu Pak Beni ya? Terus aya ditu Pak carita nu sanesna, misalkan nu sareng raka apa pendak mau senjata sami tak kumaha sih bade silih paehan atau kumaha teh gitu. Terus sareng raka kan tugasna teh di Loyang di Cirebon. Nuhun. Di DITI nah. Nuhun. Kali mangsa berarti raka teh kan nyerah we hitungannya. Nyerah berarti nyerah di masa di Cirebon di tadi daerah Loyang. Di Loyang di daerah Bantaru jadi bisa nyerah nama. Nya berarti anjeunna teh nya ditahan gitu. Kayaknya 10 bulan we. Ditahan ku sapa? Ditahan berarti ayeuna di hartana di BUDM itulah di kantor Koramil ketemu upami ayeuna mah. Mohon. Santosna ayeuna entos kitu anjeunna keluar anjeunna kumaha ari pemberontak mah henteu sapertos ayeuna gerakan Gestapo nya termasuk dianggap berjuang panginten. Da maklum negara teh panginten nyaniwara teh nyatana berarti ayeuna bekas-bekas geromalan kan jaran tentara, janten polisinya, janten aparat desa, janten tadi persoal seperti saya PKI, janten nya pun lancik abdi teh termasuk hitungan sareng abdi janten bandrok deui. Abdi ayeuna di pemerintahan desa anjeunna termasuk di waktu sarita mah di konter teh berarti pemberontak rakyat teh tadina mun dan DITI teh tak andi ayeuna waktu sarita di OPR anjeunna abdi di OPR anjeunna di OPR di harita teh diperyogikan kan tilas goromolan mah kanggo di desa teh pertahanan desa teh itu mohon disebutna kontrak berarti kontrak TNI rakyat teh santosna kitu tah anjeunna daftar tentara tah lulus panginten tugasna di Jawa Tengah tah abdi aktif berarti di desa janten OPR gitu. Nah santosna kitu tah janten abdi misalnya di desa ka tahun berarti 58 genep 10 sampai 75 abdi di desa. Ngabdi di desa teh. Abdi di desa Cipeuneuh teh.
sate oper kancip gitunya. Mohon. Kantos gitu abdi di Cipeuneuh panginten dugi ka 75 abdi ngagulaan berarti kepala desa sampai 2 gentos 2 abdi disunkan ku pemerintah di Cigaleuh. Tentang abdi bade damel aparat di dia di Cigaleuh etanana gitu. Nya abdi teh santosna kepala desa Cipeuneuh abdi misalnya masihkeun paksa abdi ngalih abdi ka Cigaleuh. Nah abdi santosna ka Cigaleuh Anu sipasikeun mah titik idulnya. tos sipasikeun di Cipeuneuh kuku Cipeuneuhna abdi ngalih ka di Cigaleuh para sabdi maksudna bade damel aparat desa namun abdi wayahna heula capek kitu mun nolak. Paksa abdi teh didamel waktu sarita teh RW mohon untuk RW tangan abdi berarti dina tahun berarti 78 termasuk abdi dibentuk berarti komisaris Golkar gitu mohon teras hadieuna teras sababaraha tahun teras abdi tahun 82 abdi berarti di ku masyarakatnya eta di hitunganan di kapilih abdi jantan kadus upami ayeuna mah mun waktu sarita mah gerah gitu. Harita. Dugi ada teh ka tahun dugi ka 16 tahun paling. Oh iya. Abdi di damel. Nah, jadi teman-teman, gimana Pak? Kumaha? Namun abdi di damel di desa Cigaleuh teh lamina teh di aparat desa teh 16 tahun. Nah, upami di kadus upami TRW mah tanah PT. Nah, jadi teman-teman setelah menjadi OPR, jadi istilahnya apa sih OPR itu? Kalau dulu mah emang tentara desa. Tentara desa. Nah, sempat bersua juga bersama kakaknya, berperang juga melawan kakaknya sendiri. Pak Beni ini mengabdi di pemerintahan desa ya Pak ya, kurang lebih selama 16 tahun. Dan juga kata Pak Beni, walaupun kakaknya itu sebagai pemberontak, karena kalau DITI kan nggak terlalu parah seperti PKI kata Pak Beni. Kalau PKI kan udah dicap merah sebagai pengkhianat negara. Kalau DITI kan hanya sebagai mau mendirikan negara Islam ya Pak ya, tapi di daerah pegunungan. Jadi masih dianggaplah sama negara. Bahkan ada orang-orang yang bekas DITI pun ada yang sekarang menjadi tentara, ada yang ngabdi di pemerintahan juga ya Pak ya. Karena itu hanya sebatas pemberontakan biasa ya Pak ya. Beda dengan kalau PKI jelas benar-benar pengkhianat negara itu mah ya Pak ya. DITI mah termasuk berarti sabilillah mah mungkin perlengkapan pemerintah. Oh iya. Makanya senjata sagudang. Berarti ayeuna pemerintahan termasuk ya berarti kadieu sunana mah lah. Biasa ke pemerintahan, biasa ke gunung anu puguh nama gitu. Oh gitu. Mohon Pak. Dan ngani wara jigana lah sarita eta. Benten sapertos PKI makan PKI mah ari berarti ana ngaroba Pancasila. Iya, betul. Ari bapak dari kita mah ku ambil teh di mana itu? Cirebon di mana? Loyang. Oh, di Loyang lagi tembak ku bawa Lanceng. Ditembak kumaha Bu maksudna? Maksudnya kan loyang tesa olah-olah berarti enak tempat DI gerombolan. Yang Cirebon Indramayu. Nah, berarti kan si petugas desa tetara masuk OPR kan diangkir kalau itu tugas ka Cirebon ka Loyang. Mohon. Ngobiak leuweung Loyang gitu. Mohon. Nah, jantan gitu sama nya pun lancek bare keluar ti leuweung. Mohon. Abdi menuju jaga di pos. Di pos teh. Terus boleh ditembak kumaha Pak? Berarti hampir dedenya hampir-hampiran gitu kan. Pun lancet berarti betul hilapan wae lamun hilap mah. Berarti Di adi gitu. Kumaha Bu? Mending kita hilapan di adi nih. Oh. Hilap di adi balik belum dong di mana. Oh ya. Ya jadi teman-teman ini cerita juga katanya Pak Ben ini mau ditembak sama kakaknya sendiri ketika jaga di pos jaga ya Pak ya.
Pasakannya pulang dari gunung, turun gunung istilahnya mah ya, ketemu sama Pak Beni di pos. Cuman pas angkat senjata mau menembak Pak Beni, ingat bahwa Pak Beni itu merupakan adik beliau. Oke.